Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Yang terhormat orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang terhormat seluruh komponen pengurus masjid, pembina, penasehat, dan pengurus harian, yang terhormat pemerintah setempat yang hadir pada malam ini, yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, para cendekiawan dan ilmuwan, rekan-rekan para pemuda, para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, awal dari Rabiul Awal ini, kita dipertemukan dan diizinkan Allah untuk dapat bersilaturahim sekaligus memperingati kelahiran Rasulullah. Salawat dan salam buat baginda Rasul, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Beliau itu adalah imam para nabi, imam para rasul, suri tauladan buat kita bersama. Ketauladanan beliau sampai hari ini belum seberapa yang bisa kita ikuti dan belum seberapa yang bisa kita tauladani. Bapak Ibu jemaah terhormat, sebelum dimulai, dulu mungkin Bapak Ibu ada yang masuk pesantren, hari ini 22 Oktober adalah Hari Santri Nasional. Saya ucapkan kepada seluruh Bapak Ibu yang pernah nyantri, selamat Hari Santri. Santri sehat, Indonesia kuat. Kalau tadi kami di pondok, itu berbagai acara sampai malam ini sepekan, sama dengan Maulid Nabi. Jadi ada beberapa rangkaian acara di pesantren kita, Hari Santri, kemudian 28 Oktober, kemudian sepekan Maulid Nabi. Jadi kalau solawatan-solawatan itu adalah ciri khas pesantren. Baik, amak ayah yang terhormat, bahaso Indonesia, bahaso Bangkinang, atau bahaso Minang? Hah? Oh. Ada orang Jowo iki? Orang Jowo ada? Biro, loro, siji, ya, nggak rapopo. Iyalah, iyalah. Iko nampak yang hadir ko remaja-remaja zaman setu aja nampak, ya. Oke. Sesuai dengan untuk awak pulo. Kalau remaja zaman now, bak kato urang kini, ya, ndak di awak leh. Itu judulnyo berat. Ya, tauladan sehari-hari. Berarti untuk awak. Untuk awak. Oke lah. Kalau awak maambiak dari tauladan Nabi Muhammad, dari mano awak mamulai? Dari amaknyo? Dari ayahnyo? Dari datuaknyo? Atau sajak nyo lahir? Atau sajak inyo diangkek jadi rasul? Atau sabalunnyo itu manjadi remaja katiko manikah dengan Siti Khadijah? Atau yang mano awak ambiak? Dari amaknyo. Ha, ko amak iko dari lahir. Nyo ado istilahnyo tigo. Ado maulud, ado maulid, ado mulud. Ha, tigo, ya. Kalau maulud, itu mancitokan sejarah Nabi asal muasal. Alun adonyo lai, tapi jasad yang indak, rohnyo lah ado. Atau namo mangkaji nurun ala nurin. Asal muasal Nabi Muhammad tu dari mano? Kalau kato ketua awak ko cakok, sejak lahir, tu namo maulid. Maulud sabalun, maulid alah lahir. Makonyo wildatun, wilada. Wilada darah yang keluar mengiringi anak di kala lahir. Jadi maulid anak yang dilahirkan. Kalau mulud mano, Ustaz? Mamam raso awak. Makonyo dulu ado maulud, ado maulid, ado mulud. Mako urang tuo-tuo awak dulu kalau mamperingati Maulid Nabi, tigo ari, tigo malam. Sabalunnyo samalam, lah lahirnyo samalam. Sudah itu malam katigo makan sasamo, jo gondang kabau. Ha, tadi kabau lope tadi. Oke. Ha, nan mano ari ko sajak lahir, sabalun so tadi tu. Dari amaknyo, ha, jadi. Iko lah lahir. Jadi. Kalau contoh itu, iyo, jam 12 baru ka tamat. Amak-amak lai tolok dongau sampai jam 12. Apak-apak lai tolok. Dan ndak tolok dan. Oke, ndak apo, wak cubo. Wak cubo amak ayah, ye. Iko dianggap Abdul Wahab. Anak Abdul Wahab namonyo Siti Aminah. Tu Abdul Muttalib aneh, Ustaz. Dek ayu ndak nahu contoh lai, ndak dapek buek contoh. Ado ndak? Abdul Muttalib tu labiah godang pado Abdul Wahab. Iko tabaliak namo ko. Ndak ado nan godang lai. Bia ndak ado dapek ja dah kan. Oke. Guru kalau pandai mambuek contoh, anak murik pasti jagok. Lian tu jagok deh nya. Ko ayah-ayah dan amak-amak dan kanapo jagok manggaleh? Ndak ado paralu tuli-tuli, ndak ado tokan-tokan, nyo siko sodo. Ompek lidi ditambah tigo lidi, bapo? Tujuah lidi. Ah, pulang. Oh, tiah. Iko. Baleh dondom contoh. Jadi amak ayah, awak santai ajo nyo, ya. Walaupun awak wirid, awak di masojik, awak santai ajo, ndak do tegang-tegang apo-apo, ndak, awak ngaji. Kalau salah, beko kito palelokkan. Nyo bak kato urang tuo-tuo, indak socik kitab nan kan dibaliak, indak sorang guru nan kan dijolangkan, iyo tu, yo. Biaso jo kok salah, awak biasonyo ndak banyak bawa balajar doh. Awak kaliliang kampuang je baco-baco aponyo kan. Oke. Ha, dan tukau lah baliak. Iko Abdul Muttalib. Anaknyo barnamo Abdullah. Iko barnamo Abdul Wahab. Anaknyo barnamo Siti Aminah. Ha, nyo ko mintak cako ko, ha, dek datuak dan ko, ha. Wakatu ko Nabi Muhammad alun ado ko lai. Kan iyo tu, yo? Cito mak ayah jo datuak apo ko? Nyo limau tu kalau buahnyo lobek, manih, pasti tompang elok. Tanyo di urang, tang mano tompang tang ngah, tang mano tompang utuak. Oh, iko ndak sambarang gadang. Jauah cai ko. Kadai ngijik-ngijik je nyo. Atau tampang dapek somak je nyo. Oke. Abdul Muttalib juragan. Abdul Wahab onak buah. Abdullah onak Abdul Muttalib, Siti Aminah sakondok dulu. Jadi, amak ayah, katiko nur Nabi Muhammad, ha, tapaso kok kino dok ketek tu, ha, yo, samua asal, nur Nabi Muhammad partamo sakali diciptakan Allah Ta'ala, mako bagian nur Nabi Muhammad banetes poluah. Nur itu diciptakan Allah Ta'ala malaikat. Sudah tu nur Nabi Muhammad disimpan di koniang Nabi Adam. Katiko malaikat disuruah sujud ka Nabi Adam, ndak tolok dek malaikat manantang wajah Nabi Adam, nyo nur Nabi Muhammad. Wak potong kaji yo sampai jam 12 beko. Kalau ndak tigo malam cu. Tapaso posan minas malam ko. Nah, nur Nabi Muhammad disimpan dek Allah Taala setelah itu di koniang Nabi Yusuf, di wajahnyo. Sehinggo Nabi Yusuf tidak ado urang nan tidak tangango manengok ketampanan Nabi Yusuf. Sampai Zulaikha mabuak kek Nabi Yusuf. Zulaikha omak angkek, yang Nabi Yusuf onak angkek. Jadi, urang mabuak kek onak angkek, ndak kini jo doh, Datuak. Sajak setu tu leh. Leh paham tu nyo? Jadi, kalau ado urang awak Bangkinang iko mabuak kek anak angkek, jan heran pulo tu leh. Nyo komuah lah nawo juo. Nah, sampai pitona dek urang Zulaikha. "Hoi, hoi, hoi. Tantu kalian teh Zulaikha ndak ama tahu malu leh kau. Anak angkek diajak tu puah apo kojo deh, cabiak kali baju Yusuf di balakang." Oh, awak lah dek urang cito, namo je cito. Samo jo awak siko jo no tu jo. Wak tanyo no, iyo tu dapek cito ko dek itu. Iyo ko, cano apo? Ndak jo leh bono dek, dan si anu doh patang bacito. Iyo tu ciok. Iyo, dari mano dapek? Dan ndak jo leh bono dek dan don. Ha. Wak tulusi di bono sinan, kalau ibarat hadis iko, iko ndak sahih ciek jo ko doh, Pak. Ndak ado ciek jo doh. Dhaif ndak jo doh. Apo tu? Babuek-buek. Ndak lo ado nan tangguang jawab, bos awak dengan itu. Nah, akhirnyo dek tagaso dek Zulaikha, kalau cano iko kalian awas. Ha, dibawo ka rumah, "Hoi, urang-urang amak-amak nan mampitonakan dek Yan. Oh, nan gadih-gadih mancito dek Yan. Isuak pagi datang ka rumah dek Yan, tengok dek kalian Yusuf tu." Ha, yolah. Buek meja panjang siko. Buek meja panjang sabalah itan. Disadiokan di ateh meja tu buah-buahan. Kalau bahaso urang kampuang awak, mangga. Buek pisau ciek sorang. "Yusuf." "Ya, Bunda." "Beko kalau kalu tang di pintu tu, tawi kalu tang situ muak. Jan manengong-nengong kiri kanan dak." "Ya, Bunda." Nabi patuah ndak dengan tangkau pulo urang. Ha, iyolah. "Yusuf, keluar." "Baik, Bunda." Ai, ibu-ibu nan gadih-gadih, mulai. Pogang pisau, bukak kali mangga tu, kubak. Begitu Nabi Yusuf lalu, tangango sodoko tahu ijo. Nabi Yusuf lah, apo, lah kalu dari pintu, tengok tangan lah putuih-putuih. Cando itu dek ketampanan Nabi Yusuf, tangango ndak tantu sakik nan taputuihkan dek liak. Itu sekelintir nur Nabi Muhammad. Lai ngarati dek nyo? Kalau kajuan kini, kalau dibaco tu bid'ah tu, ustaz bid'ah tu kalau cando tu. Ndak ado cito tu don. Tengok dalam kitab Daqaiqul Akhbar. Kami dulu di pesantren Ompek Angkek Canduang, balajar kami kitab itu. Sampai kini, adiak-adiak ambo diaja juo dek buya kitab itu. Asal muasal. Apo dek ari Salasa, apo dek ari Rabu, apo dek ari Komi, apo dek ari Jumat, apo asal ari Jumat, ado asal muasal dalam kitab itu. Makonyo kalau amak ayah gigik wak dek apo, dek ulek, ulek apo nan manggigik? Pasti kalau ado atuak tu tantu asal muasal ulek tu diimbau baliak. Kamiang. Tolong ambiak bisuang tu baliak. Iko anak waang atau kapunakan waang atau cucu waang nan gigik ko? Kaluan. Ha, tu nan asal muasal. Makonyo, kebanyakan kalau ulek tu, ton urang India. Ontu dek asal muasal. Nyo itu main. Nan ulek tu, itu lah ni ya. Kan iyo tu ya, asal muasal. Awak cotuak awak dek suposan, ndak bisa maubek, nyo ndak tantu asal muasal tu. Gajah mangamuak umpamonyo di kabun awak tan, abi umpamo ditumbang pisang sagalo macam di babalainyo. Wak alau ndak amuah pai, kanapo ndak ado asal muasal? Urang nan tantu asal muasal, bakudo dateh tu. Ha, apo jatuak? Ha, ko punakan datuak sodo, ko cucu datuak sodo. Akan bapo? Ko kan datuak pijak, datuak anak cucu ko. Amolah kakin, amo kakin. Mo wak cai makan masiang-masiang. Punakan datuak nak makan jie ko. Pai jie apo tu, gajah tu. Dan dek lah nengok dan cando itu. Artinyo tontu dio tu asal muasal. Nah, kamudian nur Nabi Muhammad. Ko lo Nabi ko lai amak ayah nur tu. Disimpan di tubuh Nabi Ibrahim. Mako syariat yang dikojokan dek Nabi Ibrahim, Itu zahirnyo syariat Nabi Ibrahim, hakikatnyo syariat Nabi Muhammad. Mako batamulah urang baduo tu di dalam solat pada tahiyat akhir, "Kama shallaita ala sayyidina Ibrahim." Apo nan dikojokan dek Nabi Ibrahim dalam malaksanakan ibadah haji dan umrah, itu diulang baliak oleh Nabi Muhammad syariatnyo. Oke. Sudah itu, sudah di Nabi Ibrahim, ka mano, Ustaz? Diambiak adalah nur Nabi Muhammad, disimpan. Tapi indak disabuikkan doh. Kek sapo urang? Hanyo disabuik dalam kitab Yahudi, Nasrani, Majusi. Disabuik ahlul kitab urang-urang itu. Iyolah, kalam dunia. Indak titimbua matoari, Ustaz? Lai. Indak titimbua bulan? Lai. Tu apo sabuik kalam? Dek disabuik kalam zaman itu jahiliyah. Nan bagak, botua-botua bagak, habis malibas urang nan lomah. Nan kayo kojonyo manjua urang musikin. Mabuak, maliang, zina, heroin, morfin, ganja, sabu-sabu, lem cap kambiang, lem cap sapi, cap kobau, tasarahlah. Itu sajak dahulu lah nawa doh, amak ayah. Labiah parah pado kini lai. Cuman urang tu dahulu kalau banyak bana ndak mabuak doh. Kalau kini ndak ketek je tu. Ni. Ndak lai mabuak, babuek-buek. Ha, tu makonyo kalau urang do mabuaknyo babuek-buek, ndak lamo doh, lah pai doh lah. Nah, akhirnyo amak ayah ndak tabaco di mano nur Nabi Muhammad. Dibaco oleh ahlul kitab dari Nasrani, berarti Injil. Baso isuak Nabi akhir zaman, urangnyo urang Mokah. Kamudian katurunan suku Quraisy. Dicarilah di Mokah, sapo yang katurunan Quraisy urang terhormat? Kironyo bosua. Siapo? Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ditanyo oleh urang pendeta, "Pak, iyo. Iyo ado namo anak apak Abdullah?" "Di mano Abdullah di kini?" "Ton iktikaf dakek Ka'bah." Padahal urang di kala itu mabuak, maliang, gunjiang, sagalo macam yang namonyo kejahilan. Abu Lahab, Abu Jahil itu amak ayah jan dikatokan bodoh, Pak. Itu jenius itu. Jenius utaknyo, makonyo lawannyo ndak sembarangan. Siapo lawannyo? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad lawannyo, Pak. Makonyo lawan-lawan Nabi itu ndak ado saurang juo nan bodoh-bodoh. Itu sasodo amak jo ayah adolah urang-urang yang jenius, intelektualnyo tinggi. Nabi Musa lawannyo Fir'aun. Fir'aun tu ndak sambarangan urang tu doh. Alah amak nengok Fir'aun. Amak alah pernah nengok Fir'aun? Nengok foto Fir'aun? Ndak jo. Nengok urang puangai cano Fir'aun? Lai ado di umah. Isuak mano nan cano Fir'aun tu dikobek, buek ka tanah lapang, ditutuik jo atok, buek pangumuman. Saudara-saudara yang terhormat, mari kita saksikan bahwa ada tiga orang Fir'aun ada di lapangan situ. Mari kita tengok. Banyak piti dapek tu, Pak. Buek karcis, siapo nan nengok, ha, bayia 7.000. Ha, nengok Fir'aun di dalam tigo urang. Nah, jadi amak ayah tabaco. Boso Abdullah, anaknyo adolah, ayahnyo Abdul Muttalib, kini diencar. Tabacolah dek urang, boso Abdullah ko bisuak kalau babini inyo dalam kandungan istrinyo itu nabi akhir zaman. Sabab nur Nabi Muhammad disimpan Allah Ta'ala di apa, di kapalo Nabi, di kapalo Abdullah. Barabuiklah. Siko barabuik dah tu dah, Mak, barabuiknyo, Mak. Siko apo raso barabuik dah tu? Balumbo. Ha, balumbo-lumbo urang mancari Abdullah. Apo dek balumbo-lumbo, Ustaz? Sabab sapo nan jadi beko lakinyo dalam kandungan ko nabi akhir zaman. Mako balumbo-lumbo lah urang mancari Abdullah. Sahari ko datang 10 ari nan ancak-ancak. Isuak agi datang lo 10 ari nan ancak-ancak. Urang babezo tu. Ndak samo doh, Mak. Suagi datang lo, umpamo, iko Abdullah dari Uwai tan datang lo batigo nan ancak-ancak nan tino-tino. Tang di Umbio tan datang lo baduo. Tang di datang lo batigo. Tang di mano tu ateh ko, apo namo? Ado Ikuak datang lo baduo. Alah batujuah. Mano lai? Ha? Tang Salo datang lo saurangnyo, saurang nan ancaknyo. Umpamo, bongi lo Salo di awak, beko Salo ancak-ancak. Ni umpamo. Datang 10 urang. Inyo walaupun mancari Abdullah, tapi nan didatangi dek urang nan datang iko Abdul Muttalib. Cano itu hebat urang dalu. Oh ya, dicari supayo undiang salasai. Tok, atau Pak, iyo. Iko cito mah, Pak. Kami datang sasamo mukasuik mah. Apo tu? Iyo, rencana kami nak manikah juo anak Apak Abdullah. Ondeh nak, bedo banyak kalian ko. 10 pulo, Pak. Tapi Abdul Muttalib, apo jawabannyo? Ndak baitu die nak, ya. Ha, bialah beko den sabuik ka Abdullah. Nyo mane Abdullah tu, Pak? Ndak ado umah dah ton, iktikaf dakek Ka'bah. Urang lain mabuak-mabuak. Tenggen. Abdullah ndak kanai. Ah, kalau beko anak den Abdullah, kalau amuahnyo beko, den imbau kalian beko. Tapi kalau ndak amuah doh anak den, bo ndak ado babini, bo doh, ulun ti awak bazoki leh. Kalian ulun bazoki bamintuo kek deyan, deyan ulun bazoki baminantu kek kalian. Cano itu hebat urang tuo-tuo dalu, Mak. Kok paik ndak langsuang dimutakan, kok manih ndak langsuang ditolan. Cano itu urang tuo-tuo dalu, iyo atau ndak? Tapi urang tuo-tuo kini lain pulo. Sombu dek kali tu. Ah, baitu caro, Pak. Apo tiang? Den nak bapo jo nak bapo? Den lah 6 bulan nan bacewek. Oh, boang ti se nan mangganggu anak den tu. Indak, baitu sarius, Pak. Den nak manikah. Oh, boang nak manikah jo anak den tu. Ah, bakaco lah, bakaco, bakaconyo deh mah. Den kok sempat urang cando tu kek deyan, Pak. Pulang den capek den, niniak den ado. Manjek dindiang po jiro buliah den. Deyan nan buruaknyo cu, salero den milio jo. Ai, ko tio tauladan dotuaknyo tu ah, lai paham dek nyo. Jadi awak ko cando itu, kok lomak jan langsuang ditolan, kok paik jan langsuang diludahkan. Bai dulu urang harapan, tapi jan dibai ambang balobiah. Nah, baliak dengan penuh harapan urang 10 urang. Isuak agi datang lo 10, isuak agi datang lo nan lain, irama samo. Akhirnyo Abdul Wahab, kawan daripado Abdul Muttalib, manengok urang tiok ari datang, tiok ari datang, tiok ari datang. Iko ndak lai nyaman sinan doh. Bosawak apo ndak nyaman, apo sawak? Ah, tiah, gelisah pulo. Bapo nak Abdul Wahab ka Abdul Muttalib, "Bang, bang, bang." "Apo, Wahab?" "Iko cano iko, urang datang tiok ari malamar anak abang. Nikahan je lah anak abang Abdullah tu, bapo gak agan?" "Hei, hei, Wahab. Leng goso bapikia tu." "Lai, Bang. Apo alasan waang?" "Baitu caro, Bang. Sabanyak tu urang tino datang ka abang untuak malamar anak abang. Tanyato suak nan urang iko babuek kojo buruak di lu tan, ha? Ah, dituduah dek urang suak anak abang nan bakojo. Abang terhormat, Bang. Abang terpandang, dihargai dek urang banyak, nikahkan pulo." Kato Abdul Muttalib, "Iyo lo, Yang." Jadi, kalau ado sok dilamar dek urang anak awak, jan lamo-lamo mano, tuo je kali, tuo je kali. Antu tuo dek nyo. Ha, bilo katuju dek bulan kini, bulan isuak je tu je lah, jan balawe jo leh. Awak nan kamaluan sok dek batentong je. Bak kato Buya Somad dek ko, ah, masuak angin, ah, tu, sudah tu alah leh, kalu lo angin baliak. Awak nan kamaluan dek, eh. Lai paham tu nyo? Nah, akhirnyo, lai amuah anak den. Tanyo, Bang, tanyo. Abdullah, kato oya kapado anaknyo. Lai amuah nikah. Kato Abdullah, tasarah ayah je lah, Yan. Itu hebatnyo Abdullah ko muah. Ko sadoko Abdullah ko muah ko. Manyora je ka ayah jo amaknyo. Tasarah ayah je lah, Yah. Isuak pagi bapikia, batanyo si gonya-gonya ko. Tantu gonya adonyo. Nyinyia. "Bang, bapo cito, Bang? Sapo jadi jodoh anak abang tu?" Ndeh. Ndak putuih dek Danang. Abeh tu caro, Bang. Kalau ndak kan putuih doh, ko lai lah lawik, lah potang lo, aia magaik bagai leh, ha. Pulang lah awak leh. Cuman bapikia wak samalam iko. Abang pikia siapo jodoh anak abang, Abdullah pikia siapo goso nan taraso dek inyo, ado nan bapikia lo, Dayan. Oh, betul. Iyo. Itu hebatnyo urang tuo-tuo dulu. Berpikir adalah pelita hati. Manconcang ndak sakali putuih, baundiang ndak sakali sudah. Mako yang namonyo Pancasila, amak ayah, sampai kini alun ado tokoh pendidikan, tokoh bahasa, tokoh filosofis yang merubah, bisa merubah Pancasila. Kenapa? Sabab urang mambuek ko dulu baundiangnyo dulu ko, Pak. Bapikianyo dulu. Yang bertapa, bertapa sesuai dengan agamonyo. Yang tahajud, tahajud. Yang puaso, puaso. Yang bazikir, bazikir. Mako, qaululah Pancasila, kata-kata yang tidak bertentangan dengan filosofis bangsa dan tidak bertentangan dengan agama manapun. Bia Islam, bialah Hindu, bia Buddha, bia Kristen, tidak ado bertentangan. Itu disebut dengan hati nurani. Contoh itu, amak ayah, bapikia urang dulu. Awak kini ndak, apo nan taraso buek. Buek je. Tu beko bongi-bongi. Kan ayah juo batang daun cando tu doh. Jan kau tuduah Dayan, amak bakau juo dah batang daun tu, amak kau. Eh, ni amak kau tu. Apo nan acu ni, yang alah leh. Awak tibo, tapi di kampuang Dayan nan cando tu doh, Pak. Kalau siko ambo raso parah pado itu lah. Iyo, apo ndak? Bapo jak ko tuo ko, lun lahia Nabi Muhammad kali, ha? Lah takantuak, Mak, Mak? Tu lah kociak mato, Mak? Oh, dek kociak juo. Kiro Pak Ketua amak-amak di Bangkinang siko keturunan kociak mato. Oke. Akhir bapikia samalam, isuak batamu liak batigo. Kato si Nyinyia Abdul Wahab, "Bang, sapo raso nan taraso jodoh anak abang, Bang?" Kato Abdul Muttalib, "Itu tio Wahab, ndak do lolok malam tadi nan siapo jodohnyo, nan datang tu ancak sodo, elok sodo, santun sodo." "Ah, tu bapo jak, Bang?" "Ndak putuih dek dandang." "Oh, betul, iyo." Ah, tanyo anak abang Abdullah, "Abdullah." "Iyo, Ayah." "Ah, sapo raso nan taraso dek ang malam tadi?" "Nyo rakek ayah je nyo, Yan." Ha, ndak soto si nan lolok lomak je. Akhirnyo si Nyinyia, Nyinyia, baso awak siko, Ustaz? Nyinyia je tu, ya. Nyanyah, nyanyah, apo, apo. Talah Nyinyia buliah, nyanyah buliah, suek, tasarahlah. Tasarahlah. Nyanyah. Abdul Wahab mangecek, "Bang, Bang, kalau ndak putuih raso dek abang." Yang Abdullah maikuiknyo, "Lai buliah dah mausul?" "Buliah." "Ndak abang bongi?" "Indak." "Iyo, iyolah, Bang." "Ho-oh. Abeh tu ajolah, Bang. Kalau iyo abang ndak bongi nan mausulan, kok wak nikahan anak abang Abdullah tu jo anak Dayan, bapo gagannyo?" Ha. Iko teh cito gaya. Kato Abdul Wahab, kato Abdul Muttalib ka Abdul Wahab, "Eh, eh, Wahab." "Iyo, Bang." "Punyo anak gadih ang?" "Iyo." "Sapo namo?" "Aminah." "Lah lamo ang kojo kek Dayan, ndak pernah nampak den anak gadih ang dulu." "Iyo ti, Bang, anak gadih den Aminah ado di rumah je nyo. Ndak pernah jalan-jalan kolu-kolu, ndak. Paling-paling ka dapan tu kajak bali jan moto tu pulang baliak nyo." Ha. Makonyo amak ayah, Aminah kaumua dengan Aminah kini ndak samo doh, ayah. Aminah kaumua indak amuah kalu dari rumah. Aminah kini indak amuah tingga. Bangkek den sajak pokan tu tadi, wak topi jalan tu sampai awak ka Bangkinang, wak. Sabanyak-banyak ti Aminah topi jalan, Pak. Nan bakareta, bakareta. Nan apo, ngegok-ngegok, ngegok, condo ayam, apo, condo itiak batalua. Kere yan, kere yan, kere yan. Kalau condo itu Aminah kini, bapo condo maambiak tauladan. Abdullah kaumua bazikir, iktikaf dakek masajik, ndak soto maliang, ndak soto gunjiang, ndak soto morfin, ndak soto heroin, ndak soto ganja, ndak anio lep cap kambiang. Kini tu mokan yang bapo caro tu. Ah, makonyo Aminah kini pajojang, dan Abdullah kini urang pamaliang, nikah, lahir anak saurang tongkau. Lahir nan kaduo, tongkau juo. Lahir nan katigo, tongkau juo. Apo ado tongkau, Ustaz? Nyo kio mak ayah samo-samo tongkau. Lai paham dek nyo? Lai ado nan tangkau di umah? Sapo ya? Ah, kok den nak, kok datuak den tadi mintak ko, ah. Ah, jadi amak ayah, contoh tu lah. Manikahlah Abdullah dengan Siti Aminah. Yang padusi ko malamar banyak tiok ari tadi, pensan sasodo. Kalau Abdullah kini nikah lai, ado anak gadih nan pensan. Ha, tu bezo. Paling-paling anak gadih kini, syukurlah, copeklah nyo, copeklah nikah, copeklah. Inyo tu mangganggu-ganggu dek Yan. Abdullah dalu tidak. Nah, manikah Abdullah dengan Siti Aminah. Nur Nabi Muhammad yang berado di Aminah bapindah ke rahim ibu bernamo Siti Aminah. "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Tidak akan Kuutus engkau, hai Muhammad, illa rahmatan lil alamin, melainkan rahmat menyenangkan. Siapo nan disonangkan dek Nabi tu partamo sakali, Ustaz? Ummuka, omak inyo, Pak. Barado Siti Aminah dalam kandungan, apo nan indak dibaco, 2 bulan bamanganduang Siti Aminah. Yang namonyo benteng dalam hidup, tompek kasih sayang, tompek musyawarah, tompek baundiang. Abdullah dipanggil oleh Allah dalam berniaga. Contoh itu Abdullah dulu, Pak, mati-mati mancari apo, mancari pancarian untuak bini yo makan. Abdullah kini bini nan mati, Pak, nyo ngangkang ajo nyo. Iyo tu ndak? Hei, iyo tu ndak? Bo dia, Pak, mancari Abdullah dulu. Ha, ko nan hadir ko samo jo Abdullah dulu ko, ha, ya. Ha, cubo tengok ya. Lah mosiak-mosiak, lah lisuik-lisuik. Dek bini ko, Pak, dek bini ko. Lisuik awak ko buruak awak dek urang tino ko, tengok, Pak. Dapek-dapek pitih bao bai kek bini, dapek-dapek pitih bao bai kek bini. Iyo tu ndak? Makonyo bini pakai dah cincin, ah, lantiak-lantiak tangan, Pak. Ha. Nan laki minta untuak okok, ndak dapek. Allahu Akbar. Ha? Pitih dayan ni. Nan iyo, iyo jo, nan indak. Mak. Oh, Mak. Masih samangek kan? Ado jo sate pasau kan ndak? Sabar, Mak. Awak sampai jam 12. Lah, buliah togak, Pak Ketua? Ibo den nengok amak-amak lah ka tabetu je nengok den, nah. Ha, togak lah den, ya. Ha. Lai nampak gagahnyo nyo. Iko dek pakai kain saruang, nan nampak tuo ko nyo. Cubolah pakai celana jin, pakai baju meja, masuak ka dalam. Ha, sikek buak ongkua ka bawah tu. Saya rasa masih banyak saingan saya. Sorry, bro. Siti Aminah hamil amak ayah. Indak samo jo amak awak, indak samo jo bini awak. Bini awak mah hamil, makin disapo makin jadi, Pak. Awak duduak di mukonyo, duduak di urang tongah. Bapo nan bini, "Ngapo kau tu? Ha?" Siti Aminah tidak. Kenapa, Ustaz? Di dalam kandungannya rahmatan lil, hamil Siti Aminah. Makin naik, makin bawek, makin naik, makin godang, makin naik, makin godang. Hamil padusi paling kurangnyo 6 bulan, paling biaso 9 bulan 10 ari, paling lamo 4 tahun. Amak-amak pernah hamil 4 tahun? 4 tahun batuik-tuik? Zoki tu, zoki. Amak ayah, wahnan ala wahnin. Dalam Al-Quranul Karim, Allah sampaikan orang hamil lesu, letih, lelah, loyo. Makin ari makin ado, makin ari makin angek, makin ari makin bowek. Ndak makin ingan doh, Pak. Nah, kalau ado amak-amak hamil kini, ibo tidak nengok, Pak, ibo tidak nengok. Anak-anak kini galak-galak deh. Lah gadang iyo drum bandnyo, nyo drum band ni. Oi, ayah dek Yan. Kalau ingin ayah mangasuah lo mak hamil itu, cubo ayah. Mak pun cubo, Ustaz. Kobek batu bata agak anam buah di pauik ko. Bao bajalan. Takkan biu pakuak. Kobek. Jankan bajalan urang hamil tu, mak ayah, jankan kan bakojo, lolok payah tu ah. Iyo tu indak, Mak? Bo mangendeng ka kanan, sakik tulang usuak. Bo mangendeng ka kiri, sakik juo tulang usuak, ndak juo lo mak lolok. Bo nyalontang, pauik togang. Bo nulungkuik, takuik malotui. Sudah, Mak, tu tengok contoh siko, ye. Nyo ngarati awak ketek. Sayang nan mudo-mudo, ndak nan siko, nan awak tuo-tuo banyak. Bialah. Tengok, tengok siko. Ha. Lai nampaknyo, iko hamil 8 bulan ko. Kalau hamil 8 bulan contoh iko, amak ayah, bibiu pocah-pocah. Ah, tangan siko lo dai. Ha. Itu nan dirasai dek amak awak, dek bini awak. Tapi yang namonyo Aminah, tidak. Biaso ajo semacam gadih-gadih. Kenapa? Dalam kandungannyo rahmatan lil. Kata ka bawah ketek. Ah, tu tando lah 9 bulan. Ndak contoh tadi gaya bini awak dah lebat. Ndak siko tangan tu, bibiu totok tambah-tambah pocah. Mano ti tangan tu, Ustaz? Ka balakang. Lai pasnyo, Mak. Ko ayah-ayah janganlah galak-galak. Cubo ye, cubo. Iko kadang-kadang ketek-ketek talambek bini bongi, talambek bai ayu bongi, talambek kaus kaki bongi, talambek baju bongi, talambek bai pisau bongi. Urang tino ko ndak tok bongi-bongi guno doh, Pak. Nyo tengok dah wajah amak-amak den deh, ibo dah nengok. Nyo tengok wajah. La ilaha illallah. Wajah-wajah kecewa dapek laki je. Urang tino tu asal usulnyo dari tulang usuak Nabi Adam sabalah kiri. Itu pun nan bengkok lo, Pak. Lomahnyo bengkok. Ndak nan hebat, nan bagak doh. Bengkok. Kalau bengkok gimana, Ustaz? Ah, dioles pelan-pelan, luruskan. Oh, bawa kasau, rasonyo ndak amuah leh. Anok dulu, genjatan senjata. Jan bawa awak jo dulu. Aso oles lo baliak, luikan. Iko bungkuak. Nyo bengkok pulo, nyo loma pulo. Kasau awak tantu patah nyo bengkok. Urang tino ko mak ayah ketek jo pun pangkalnyo. Kalau lai wak bainyo perhatian, kasih sayang, ndak paralu pitih banyak ado, Pak. Nan pontiang perhatian, kasih sayang alah tu. Iyo tu ndak, Mak? Mano amak nan amuah dapek laki ganteng, pitih banyak, amak dibai balanjo, tapi amak kanai angiak, kanai cakiak. Dapek laki nomor duo, nan nomor duo ko puang e sabiaso-biaso, pancariannyo biaso-biaso, penuh perhatian dan kasih sayang. Nomor satu, nomor duo diambiak. Lengangan di ayah adonyo. Ah, tu acik golak jo, sok kinyo alah pitih, jan dibai jo leh. Nyo golak nan pontiang tu nyo. Nah, contoh itu Siti Aminah. Lahir Rasulullah ke dunia. 12 Rabiul Awal. Itu amak ayah tentara Abraha ingin menghancurkan Ka'bah. Itu kebesaran lahirnya Rasul. Satu, nur Nabi Muhammad sampai ke Syria. Bacahayo Nabi Muhammad tu, Pak, sampai ke Syria. Ah, contoh tu jauah. Kini batanyo den ka amak-amak, "Amak, kok muah malahirkan kami di ateh dunia ko lai bacahayo, Mak? Lai sampai ka gadang ayam." Nyo kato jo Muhammad tu samo jo awak. Ah, samo Nabi Muhammad jo awak, dak apo bezo leh. Eh, tidak. Jangan disamakan. Yang kedua, waktu Nabi Muhammad lahir, tentara Abraha ingin menghancurkan Ka'bah. Allah tidak izinkan, karena Ka'bah mewakili itu tanda kebesaran Allah di dunia iko. "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." 3 kilo, iko umpamonyo Masjidil Haram, iko ado antaro Musdalifah dengan Mina. Ah, datang tentara Abraha, lebih kurang 3 kilo, lebih kurang, belum menghampiri Masjidil Haram, lebih kurang 3 kilo. Allah izinkan tentara ababil menghancurkan namanya gajah-gajah tentara Abraha itu. Ha, contoh itu bak ditengokkan, "Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'ti lima mana'ta." Allah berkuasa dengan sekuasa-kuasaannya. Kalau inyo berkehendaki, oh, corona ilang kini, corona ndak amuah ilang. Itu haknya Allah, mak ayah. Raja Namrud ndak dek corona mati, masuak langau, masuak langau. Mati. Mati. Jadi awak ko dek corona bisa panyabab mati. Dek lo, apo namo ko, dek abi darah bisa mati. Jatuah di kamar mandi bisa mati. Oh, badan angek bisa mati. Panyabab. Padahal kontrak lah abih. Lai paham tu nyo? Oke, amak ayah. Lahir Nabi Muhammad. Iko kebesaran Nabi Muhammad lahir itu, amak ayah. Abu Lahab dan Abu Jahil malam contoh iko, sabalun Aminah melahirkan anak, itu mundar-mandir, mundar-mandir, mundar-mandir. Nyo tantu mundar-mandir tu nyo. Apo bahaso siko tu? Ha, bulak-baliak. Apo dio bulak-baliak, Ustaz? Ado tadotiak dalam atinyo manunggu kadatangan lahir punakannyo. Diimbau, "Suwaibah." "Ya, Tuan." "Come in." Jadi Abu Lahab tu lah pandai bahaso Inggris, pandai kini je dah. "Apa, Tuan?" "Hei, tengok Mina tu lah lahir, nak." "Mina mano, Tuan?" "Itu ha, yang Abdullah tu lakinyo dulu nan mati ko muah, yang barinaga ka negeri Syam itu." "Ho, tengok." "Alun lai, Tuan." "Pai tengok baliak." Dalam riwayat amak ayah, itu yang namonyo Abu Lahab, Abu Jahil, dek ado tadotiak dalam atinyo, gembira menunggu kedatangan lahirnyo Nabi Muhammad, mako tiok ari sanonyan itu diringankan azabnyo dek Allah Ta'ala, dek tadotiak dalam atinyo menunggu kedatangan Rasulullah. Kini wak bokeh awak, awak menjalankan syariat Rasul, awak menyampaikan salam buat baginda Rasul, awak sangat rindu dan sangat ingin batamu dengan Rasul. Apokoh awak tidak dapek ko, Ustaz? Abu Lahab jo dapek, apo lai awak? Lai paham tu nyo? Abu Lahab ajo dapek. Mako tigo amak ayah yang pontiang dalam iduik. Nikmat dari Allah. Siapo yang mensyukuri nikmat Allah, mako hiduiknyo itu taraso tonang dan aman. Yang kaduo, syafaat dari Rasulullah. Siapo yang dapek syafaat? Satu, urang yang menjalankan syariat Rasul. Yang kaduo, urang yang banyak salawat kapada Rasul. Yang katigo, apo lai, Ustaz? Iko namonyo barokah. Kalau ingin berkah ilmu nan awak tuntuik, hormat kek guru, hormat guru awak, boko barokah. Ko ayah pandai baco Al-Quran, pandai obang, pandai imam, amak pandai pimpinan Yasin, majelis taklim, masalah ancak tidak ancak, beko lah dietong. Tapi pandai, kanapo? Berkah awak manuntuik ilmu kek gurunyo patuah. Anak kini cerdas, anak kini intelektualnyo tinggi, anak kini sakolahnyo tamat di mano-mano. Tapi wak tanyo ndak tantu apo jo doh. Indak berkatnyo malawan kek guru. Lai jalas? Lai jalas? Lai amuah dapek syafaat dari Rasulullah? La tajzi nafsun an nafsin syai'a. Indak bisa mintak tolong kek siapo juo isuak di padang mahsyar. Illa syafaat Rasulullah. Melainkan urang yang dapek syafaat dari Rasulullah. Siapo? Batua-batua urang tu ikhlas bernabi ka Nabi Muhammad. Ikhlas menjalankan syariat Nabi Muhammad. Ikhlas bersolawat kapado Nabi Muhammad. Kalau amak ayah den ajak basolawat, lai amuah? Lai amuah? Lah togak, wak. Togak. Ha, kan suruah togak je ndak amuah dah, kan ndak cayo dah. Oh, pun caro ndak tu. Nyo ndak dapat syafaat nyo, nyo. Amak bapo aja, payah no togak no lakang tu. Kalau datang Pak Bupati di siko, kato protokol, "Hadirin yang terhormat, rombongan Bupati akan memasuki masjid, mohon berdiri." Bupati je datang togak awak. Iko Rasulullah. Bagi amak ayah ambo yang pernah masuak suluk, masuak tarikat, berkhalwat, paham dengan menghadirkan roh Rasulullah, "Qul li ruhi amri Rabbi." Roh itu adalah urusan Allah. Bukankah Pangajian awak malam iko ko sudah disaksikan oleh Allah, disaksikan oleh malaikat. Hadirnya Rasulullah tidak ada yang susah baginya Allah Ta'ala. Mako bagi amak dan ayah yang pernah tangaji iyo tarikat, ngaji suluk, atau mungkin bakuang, berkhalwat, basalawat, cubo hadirkan Rasulullah di hadapan awak. Dalam solat ajo bagi urang nan pandai, di situ, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Selamat di atas engkau, hai Rasulullah. Seolah-olah Rasulullah tu hadir depan awak. Kini hadir tidak hadir, kewajiban awak menyampaikan solawat. Solawat bukan hanya untuk baginda Rasul, akan baliak sok dek Rasulullah untuk awak sendiri. Amak ayah yang dapek maikuikkan ambo, ikuikkan, yang indak cukup dangokan sajo. Ha, dengan mengucapkan bismillahirrahmanirrahim, mari awak bersolawat untuk Nabi. Mudah-mudahan Allah Ta'ala sampaikan buat baginda Rasul, salam dan sejahtera dan keselamatan selalu berada buat baginda Rasul, dan harapan awak, mudah-mudahan awak sok berkumpul di padang mahsyar bersama dengan Rasulullah. Amin. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Rabbana ajirna minan nar. Ya Allah, ya Rabbana, adkhilnal jannatal ula ma'an nabiyyikal Mustafa. Amin ya Allah, taqabbal minna. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allah, ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih. Duduk kembali. Ah, nak minum, minum lah, ya. Ambo buliah minum ko ndak? Hah? إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Al-Quran dalilnya dari Allah Ta'ala. Hai, ya ayyuhalladzina amanu, orang-orang beriman, itu yang bersolawat, innallaha, sesungguhnya Allah Ta'ala, wa malaikatihi, malaikatnya Allah. Allah, malaikatnya Allah bersolawat kepada Nabi. Ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang beriman. Sallu fi'il amar, bersolawatlah kamu, alaihi, atasnya Nabi, wa sallimu taslima. Tapi kalau ado urang ndak buliah salawat, ndak buliah badoa, ndak buliah bazikir, ndak buliah tahlil, salawat, bialah, inyo-inyolah awak-awak, walana amaluna walakum amalukum. Inyo-inyolah awak-awak lo, bantah-bantah tu ndak kini juo ado, sajak setu lai. Alun lahia ka ateh dunia lah babantah juo dek itu. Iyo atau ndak? Ha, kalau ambo bazikir, kalau ambo badoa, kalau ambo batahlil, kalau ambo basalawat, ado urang mangatokan sosek, bialah. Biasonyo urang manyabuik basosek, dolunyo sosek pado awak tu. Ndak buya den lalu almarhum contoh itu, kalau ado urang manyabuik awak kapiu, atau awak manyabuik urang tu kapiu, padahal ndak kapiu doh, mako wajib awak bersyahadat baliak. Ah, tu buya den lalu di Canduang maaja contoh itu. Ha, jan disalahkan urang boso awak. Kalau awak dalam iduik ko, Rasulullah di Madinah, aku ah, panjang carito awak, kalau tuak panjang oleh. Ai, jam 9 bau. Sampai jam, ha, ndak tolok mano nyabuik lai. Oke lah, panjang carito masalah itu, ya. Lah sudah dibahas susodo dek Buya Abdul Somad tantang itu. Nan paham, paham juo, nan tidak paham, indak juo. Bialah, ndak apo, biaso dek nyo. Sedangkan awak baranak barompek, ompek anak awaknyo, paham ndak samo doh. Oh, ya tu je nyo, amak tu je nyo. Kan iyo tu, ya? Ha, ndak kan banyak bana doh. Dalam tabu sabatang ndak elok sasodo doh, indak lo baulek sodo doh, kan iyo tu, ya? Nan ulek-ulek juo, nan elok-elok juo. Ha, tu ambo doh, yo, paham ambo contoh itu. Biaso je dek nyo. Oh, kariman tu buruak, kariman itu itam. Nyo memang itu awak buruak itam, apo lah solah lai kan? Bialah kok itam, nan pantiang lai laku. Oke, sampai mano kaji awak tadi? Hah, lahir Rasulullah. Ha, oke. Akhirnyo dek lah lahir. Dari mano awak maambiak tauladan Nabi Muhammad? Dari mano? Apokoh secaro keluarga? Apokoh secaro bermasyarakat? Ataukah secaro ekonomi? Atau secaro pendidikan? Atau secaro berniaga? Atau secaro siasah politik? Atau dari secara kumpulan amal ibadat untuk hari akhirat? Dari mano awak mulai? Cubo. Salah satu. Ha. Nabi Muhammad tauladan. Salah satu kato Datuak Dayan, iko, ha, ya, akhlak Rasulullah dalam kehidupan sahari-hari. Ha, berarti untuk awak, ya. Wak ambiak sociak dulu. Satu, Nabi Muhammad tauladan dalam ibadat. Dalam ibadat. Inyo nabi, inyo rasul, inyo khalifah, inyo lah dijamin masuk sarugo, tapi ibadatnyo ndak ado ciek juo nan tangguang-tangguang. Sampai-sampai. Contoh, tahajud tiok malam. Tu Rasulullah tu, ha, sampai batapak koniang dek sujud, sampai beko kore tumik dek togak. Sahinggo kato Rasul, "Eh Aisyah, janlah lolok tawi jo, bolah tahajud." Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Fatahajjad bihi minal lail." Lakukanlah tahajud malam hari. Urang yang solat tahajud, Allah janji, "Maqamam mahmuda." Urang yang solat tahajud pasti dilotakkan Allah Ta'ala pado tompek yang terpuji. Kininyo si anu jatuah, kini pangkatnyo si anu jatuah, kini si anu jatuah, ini si anu jatuah. Jankan tahajud, sumbayang limo wakatu ndak ado. Kini wak, untuak awak, dak usah urang lain, awak dulu. Iko, mohon maaf, Rabiul Awal tahun dulu, kini Rabiul Awal tahun kini, lai ponuah tahajud tiok malam dalam bakul awak? Cubo, ado ndak? Rasulullah tu tahajud tiok malam. Mewajibkan Rasul dirinyo tahajud tiok malam. Bukan berarti hukumnyo tahajud wajib, tidak. Rasul mewajibkan inyo tahajud tiok malam. Tando basyukur ka Allah Ta'ala. Awak lai tiok malam tahajud? Hui. Amak-amak lai tiok malam? Sakali saminggu? Sakali sabulan? Kalau sakali sabulan, berarti dalam bakul ko duo boleh isi kanyo. Kan duo boleh bulannyo dalam satahun. Kalau sakali saminggu, 48 ti isinyo kuncang-kuncangnyo nyo. Kalau ndak ado, ndak ado nan jatuah ciek, tando ndak tinawo doh. Ha, ne tauladan awak. Cubo. Ilang ciek. Yang kaduo, Rasulullah itu ahli doa. Ko nan indak mambayu je lalu ko. Tahajud mambayu atau tidak? Badoa mambayu tu ndak? Rasulullah ahli doa. Kalau amak ayah ndak picayo, barangkeklah haji, barangkeklah umroh, mulaikan bajalan suo taubat dulu, sunat taubat, solat sunat taubat, usolli sunatan taubat rakaataini lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baco doa iftitah kabira walhamdulillahi katsira. Baco Al-Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ayatnyo apo, Ustaz? Tasrah. Pi guru awak maja baco ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa la ta'khudzuhu sinatun wa la naum. Ndak dapek, tukar. Qul ya ayyuhal kafirun. Ustaz, dan kalau qul ya kafirun tu di lua sumbayang lancarnyo, Ustaz. Pi dalam sumbayang baputau-putau situ je nyo. Ado lo sinan tu. Wala antum nama abtum. Wala, wala, wala. Atau kau qul huwallah. Oh lah sudah. Kalu dari umaik disuruah dek Rasulullah doa, "Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwata illa bil." Masuak kendaraan, duduak di dalam, doa, kata Rasulullah, "Bismillahi majreha wa mursaha, inna rabbi laghafurur rahim." Bajalan mobil, doa, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin, wa inna ila rabbina lamunqalibun." Habis doa, sampai ka tampek tujuan, doa, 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 doa. Urang kini ndak doa tu, alah, pen je lah, bialah inyo mabuak lo dek urang tu. Amak ayah, dulu Rasulullah maja di doa amak ayah ko, doa dalam iduik. Tu asa iyai. Lahir anak mandoa, buek namo anak mandoa, anak sunat Rasul mandoa, lah sehat anak sunat Rasul mandoa, antau sakolah mandoa, tamat sakolah mandoa, antau mangaji mandoa, tamat kaji mandoa, pai mangantau mandoa, baliak di rantau mandoa, cari kojo mandoa, dapek kojo mandoa, bonio ditanam mandoa, lah tumbuah padi mandoa, kan dituai padi mandoa, baliak padi ka umah mandoa, kan dimakan padi bau mandoa. Iyo tu ndak? Itu dilakukan Rasulullah. Makonyo barokat iduik awak. Kini indak, tarimo gaji tiok bulan, rumah sewa, rumah kos tiok bulan, rental motor tiok bulan, sawik tiok bulan, apo namo lai? Pokoknyo banyak. Sakali satahun ndak dapek mandoa di umah tu. Kikik. Lian tu kikik tu nyo. Apo bahaso siko tu? Oh, ndeh mah. Lai samangek pulo nyo, yo. Makonyo iduik ndak barokat. Ndak barokat. Apo lai? Rasulullah ringan tangan jadi pemurah. Tiok ari basadokah, tiok ari basadokah. Bia anak yatim, bia urang musikin. Ndak paralu banyak, nan tapi bai. Dulu amak ayah awak lah diamalkan dek inyo. No contoh, Ustaz. Oke. Deyen ko kan urang kampuang danga, Pak. Ambo raso amak ayah ko urang kampuang juo ko, mua ko nyo. Cuma gaya, gaya kota. Pulang amak wak Tangkobon, jujuang bakual, iko ado dalam limau, ado mangga, ado botiok, ado mentimun, ado jambu, ado jeruk. Ado pisang, ado potai, ndak tomuek badukuang. Ha. Ha. Ha, badukuang siko. Awak kadang-kadang bapaji kocok-kocok tonton tapi pintu tanah. Ya, ha, pulang awak main lompat tali, awak main kalereng, ha, mak nan pulang tang ndak apo tang di kobun ko ndak amak kontan ko doh. Dek sakampuang je nyo, ha, lelok mu nak mu, jan babantah ndak. Ha, beko ngaji beko mu. Tigo dibai, ompek dibai, ndak ketek putiah doh. Ndak ado bapupuak, dalu mano ado pupuak? Sampah-sampah padi jo padang je nyo. Iyo tu ndak? Lobek buah, tando awak paragiah, pamurah, ha. Kini jan baco pulo leh. Bakobun limau awak lah 3 taun limau tu. Ha, tenggi lo awak pulo limau tu leh. Ha, tiok sore dai. Ha, ha, ha. Bagayu kotiak deh, mompa. Lai babuah sambilan buah. Alun baisi lai, alun bagayu lai, lah jatuahnyo ko urang paruik tangkuak ko lai, ha. Itu di kampuang-kampuang. Kalau dalam kota awak contoh iko, ndak urang tanam limau di rumah doh. Apo tanamnyo, Ustaz? Mangga. Tahun partamo babuah limo, alun masak, lah luntua lai, Pak. Lah babungkuih je nampak di urang. Awak rasokan dapek, rasokan bulio je. Begitu ditengok, tinggal plastiknyo lai. Kikik. Mako tahun partamo babuah, takaduo ndak babuah, katigo ndak babuah, tahun kaampek bacatuak lai, ambiak pisau ko, ha, ha, indak kan babuah lai, ha. Tapi ado sabagian amak-amak den ko, "Kak, lalu beko ka umah, muak apo?" "Lalu lah ado je lah, lah babungkuih dalam plastik tigo ampek buah. Ha, siko lah babungo, ko lah baputiak, ko nak tuo, ko lah masak. Ha, ko babuah tawi je ko, Kak? Ha, cubo mo biaso manih ko." Urang yang pamuah indak baranti dek Allah Taala babuah tu. Iyo atau ndak? Urang awak contoh itu tio, mintak wakaf, mintak sadakah, banyak pikia. Ajak korban, ndak soto tu, kato pangurus. Deh, itulah. Angah ndak soto, akak ndak soto, ndeh. Tahun kini paik bono iduik kini, paik bono. Bayia Honda 550 lunas tiok bulan. Bayia mobil 3.300.000 tiok bulan lunas. Lah 4 tahun lunas, ndak pernah nunggak. Sama akikah sakali satahun, 2 juta bapo potang, Ustaz? Ha, 2.600.000 untuak awak isuak. Ha, ndak iyo soto ni doh. Ome ke bongkak siko, ha. Ha, itunyo, ha, ha, ha. Ndak nampak dek awak duduak cano pai undangan cano ko, ha, sambia ngubak pisang tu, ha. Ndak nengok-nengok, kaja-kaja cucuk lubang iduang tu. Tapi tu amak-amak di kampuang kami tu, di kampuang kami. Kalau amak-amak di siko, ambo raso parah pado itu lah. Ha, tauladan mano jo ni, ha? Tu tawa sayai tu, ha. Mano lai, Ustaz? Rasulullah tu dihujat, dihasut, pitonah. "Hei Muhammad, antal kazib, ang paduto. Hei Muhammad, ang ahli sihir. Hei Muhammad, engkau tukang adu domba." Cukuik nan hampai di Abu Lahab dan Abu Jahil Rasulullah itu. Tapi Rasulullah apa resepnyo? "Fabima rahmatin minallahi linta lahum, walau kunta fazzan ghalizal qalb, lanfaddu min haulik, fa'fu anhum wastaghfir lahum wa syawirhum fil amr, fa iza azamta fatawakkal 'alallah, innallaha yuhibbul mutawakkilin. Rasulullah tu lapang dado. Makonyo, kalau lai ingin tauladan wak dalam iduik amak ayah, lapang dado. Bia laki bini, bia umah tanggo, organisasi, majelis taklim, pangurus masajik, lapang dado. Bialah urang manghasut awak, asa jan awak manghasut. Bialah urang manggunjiang awak, asa jan awak manggunjiang. Bialah anjiang manggigik awak, asa jan awak manggigik. Kalau ado pangurus, antaro pangurus ndak bakatauan, awak masajik jo, tanya diri awak tu, siapo awak? Ado ustad dengan ustad ndak bakatauan, tanyo diri awak, siapo diri awak? Ado urang kayo dengan kayo ndak bakatauan, tanyo diri awak, sampai di mano kayo awak tu? Mati suok kain kapan tigo lapihnyo, itu pun ndak lo kain awak doh, iuran masarakat nan 2.500 sabulan. Iyo tu ndak? Oh, mobil awak ancak ompek merek, macam ado. Oh, Fortuner ado, Pajero ado, Hinyak ado. Tapi nan mambawa awak ambulan, wau, wau, wau. Awak punyo atau urang punyo? Ha. Jadi amak ayah, lapang tu tauladan untuak sayai. Supayo awak apo? Nampaklah parubahan. Kok tahajud dimulai, badoa awak mulai, silaturahim awak mulai, pamuah awak mulai, lapang dado awak mulai. Ha, nampak cukuik limo itu nyo rukun Islam limo. Dek ai lah jam 12 kurang 3 jam. Demikianlah pangajian awak ko. Ha. Banyak lah itu baru Rasulullah lahir, ulun nak baco, baco apo Rasulullah wakatu kaciak di judo tuak inyo. Cando apo Rasulullah minjam piti ka Siti Khadijah? Mangapo Rasulullah sampai manikah dengan Siti Khadijah umur 25? Lamo rentetan itu, 40 tahun umur Rasulullah diangkek manjadi rasul. Contoh apo gaya diangkek jadi rasul? Kalu dari Gua Hira itu sampai manggigil, tarimo Al-Quran. Ah, panjang carito lah, bialah buya-buya awak yang lain, ustaz dan guru-guru awak, nan itu ajo. Asal muasal, kemudian ketauladannyo sayai limo buah tu awak. Awak tuo-tuo ko ndak buliah banyak-banyak bana, udah kaset awak ko lah heng. Lai paham tu nyo? Apo so tadi? Deh, ndak takonang dek den leh. Lomak bonong so tadinyo. Ah, ndak lo salah doh, ayah ndak salah, amak ndak salah. Apo dek ndak itu, Ustaz? Nyo lah error. Sade tu tiodo leh. Baik, amak ayah, semoga bermakna apa yang kami sampaikan. Belum, itu baru secuil kecil. Sementara makna yang terkandung dalam Maulid Nabi bagaikan pasir di pinggir pantai. Awak ambiak sabinjiak kociak bau. Ha, banyaklah baguru, banyaklah batanyo, banyaklah mandanga, supayo ilmu dan amal awak batambah. Demikian amak ayah, mari kito tutuik jo doa, ya, jo doa. Sabalun doa ditutuik, den maajak amak jo ayah, mai awak bakirim Fatihah untuak amak ayah awak, ya, yang melahirkan dan manggodang awak dengan susah. Ado yang redo hidup dalam hutan balantara dan lain-lain lah. Ha, mudah-mudahan bilo amak ayah ndak ado lai, lapang juo lah ndak kubua inyo, torang kubua inyo. Kalau amak ayah awak masih iduik, sehat juo lah ndak badan inyo, dan dapek dinyo baramal ibadat. Jan lupo, dapek juo ndak di awak usapan tangannyo yang penuh perhatian dan kasih sayang. Kulluhum ajmain. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li arwahi abaina wa ummahatina wa li arwahi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Rahman, Ya Ghafur, ampunilah dosa dan salah kami, ya Allah, sengaja ataupun tidak sengaja, dosa besar ataupun dosa yang kecil, zahir ataupun tersembunyi, ya Mujibas Sa'ilin. Ya Rahman, Ya Ghafur, Engkau pengasih lagi pengampun, ya Allah. Ampunilah dosa ibu dan ayah kami, ya Allah, yang mereka sudah redho hidup dalam hutan belantara membesarkan kami. Ada yang redho hidup dalam sungai mencari ikan, bertukar dengan beras supaya kami makan beradik bersaudara. Ada mak dan ayah kami hidup di dalam kebun, yang badannya benjol-benjol digigit nyamuk, membesarkan kami. Mereka mungkin banyak solatnya tinggal, pengajian tak bisa mengikuti, banyak ia tahajud yang ia tinggalkan. Ya Allah, ampunkanlah dosa ibu dan ayah kami, ya Allah. Sayangilah mereka, ya Allah. Terangkanlah kuburnya mereka, ya Allah. Bila mak ayah kami masih hidup, sehatkanlah, ya Allah. Angkatlah penyakit dari mereka, ya Allah, dan berikanlah kasih sayang orang tua kepada kami, ya Mujibas Sa'ilin. Ya Qadir, ya Basir, Engkau Maha Melihat dan Maha Kuasa, ya Allah. Maha Pinta dari kami semua, ya Allah. Jangan Engkau ambil kami dalam keadaan berdosa. Jangan Engkau panggil kami dalam keadaan hina. Kami mohon ke hadirat-Mu, ya Allah. Ambillah kami, ya Rahman. Panggillah kami, ya Rahim, dalam keadaan bersujud dan beribadah di hadapan-Mu, ya Mujibas Sa'ilin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Demikian, bilo silap dan salah, mohon maaf. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.